Püha Miikael. Peaingel Miikaeli nimi tähendab, kes on kui Jumal. Temast räägitakse kui taevaste väehulkade ülemjuhatajast, juudi rahva kaitsjast. Jumal on andnud Miikaelile palju tähtsaid privileege. Tema ülesandeks on vastu võtta surematuid hingi, kui nad lahkuvad maa pealt ja neid kaaluda. Ilmutuse raamatus on ta peamine kuradi vastu võitleja. Miikaeli nimi esineb nii juutidel kui kristlikus apokriiva raamatus. Miikaeli austamine sai alguse idakirikus, kus teda peeti haigete kaitsjaks. Sealt levis see ka läände. Ta on kalmistute patroon, samuti surijate ja surmaohus viibijate kaitspühak. Atribuudid: draakon, mõõk, kaalud, lipp.